Há. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aiccí de abar añára New Life Rohingya maa boin ókkol, hálot ókkol, Saibolar Rohingya koumor za maa boin ókkol aziya Bangladecor zominot aiyóre notun toitta sára loiyóre, tará zeré ferecani hálot zahir gorér fura duniyar moddé. Zai kissú hoilé ferecani hálot zahir gorér de, aziya Arkanor zominot tará aái ki goi, aái zai goi bade zai ki hálot ókkol zahir gorér duniyar moddé. Assalamu alaikum. Salam. Walaikum assalam rahmatullahi wa barakatuhu. Onar nam ki nam? Añár nam Dil Muhammad. Dil Muhammad. One Borma hon farar? Bormar Busidongor. Busidongor. Te one duniyar muntu ki hotá gán hoitó sódde? Añára hotá hoitó saidde, Bormar muntu añára beci ottasar gorí aigi, ottasar gorónor dara, sorkare nirjaton gorónor dara, maa boin ottasar gorí, ar non samare gór duar zalai félonor dara añára aiccí. Ji. Onor fore añára Bangladecor modde bacá mari endilla nirjaton nirjaton saidde fore, tai ki ere zodi daktor Bormar uggwá neta neli dalal iri. Ji, Bormar hukumotor dalal. Bormar hukumotor dalal uggwá nelaiyóre mane añára ar motto nisinti kalliyóre bacá mari diyóre thaito hór. Honnoi ba? In añára no sai. Honnoi daktor Okroddin? Daktor Okroddin bole hodi bare, iba thaito hór, in añára no sai ne, e somossa añára zatisonghor bisar, zatisonghor fasala zendilla bisar gorí endilla añára endilla óile zaiyum, zattor ofirit endilla añára musolman bútore dalal ókkol neliyóre, añára dec báñgi de, Bormar dec endilla báñgi fele de házar házar añára dekí nirjaton, lonsa mariyóre, Bormar dec endilla zala félai añára maa boin bout házar házar kuti kuti mori giyé goi, musolman ókkol. Añára zattor Okroddine dalal neliyóre añára abar loi zaito sádde, kemp ola boniyóre, rifuzi boniyóre táibolla hoódde, hín añára no sai. Añára saidde zatisonghorottu añára cánti bafe, añára zatisonghorottu añára don sombol, mala mal, añára zaga zobin, gór bari beggín añára nirafottar musolman loi, ar bedini kafer asé itará loi añára, itará loi e zakur e dilla gorí soli faile añára Borma sai. Entole endilla gorí añára ere kemp bani dibo hoódde, giya bani dibo hoódde, añára rifuzi boniyóre táito hoódde, hín añára no sai. Toi one ze Doktor Okroddin sáb ziba asé leadership, ibáre one mano né? Añára endilla dalal endilla añára no mani, añára zaite zatisonghorottu bisar saiyóre cúndor gorí añára zatisonghorottu bisar gorí diri añára cánti bafe Borma dile zaiyum, ente Doktor Okroddin dalal. And are you, okay, just wait. Are you support Doktor Okroddin? One ki Doktor Okroddin support goró né? Añára Doktor Okroddin support no gorí, iba dalal neille de. Do not you support Doktor Okroddin? Doktor Okroddin no sai añára. Añára dalal, dalal in, añára Doktor Okroddin sódde inde Bormar mazé dalal uiththé de, Bormar musolman uore dalal neliyóre añáráre cánti dibo buli hoi dahá zadde, abar añára musolman uore ottasar aibo. Te one Doktor Okroddinore support no goró? Support no gorí añára Doktor Okroddinore. To one onno uggwá zodi leadership zodi change bodolai dile, añára onno uggwá zodi endilla zatisonghorottu zodi añára cánti lead zodi bodolai de, zatisonghorottu bisar gorí añára cánti bafe dibo buli hoile, añára Bormar mazé zaiyum, cánti óile. Tóile bade Borma zaiba, noile Borma no zaiba? Borma no zaiyum. Toi one rifuzi óiye tá foille no zaiyum. Rifuzi óiye tá foille ar zai no zaiyum, zaga sompotti beggín fa foribo, añárar hók añárattu fa foribo. Zeta ar ekkan hotá, zeta onora hoitó saidde OIC, zeta hoiyé foila, OIC ttu ziba Rohingya koumor leadership ziba asé, Okroddin sáb, añárar leadership ar ki. Toi añárar leadership ibare OIC ttu ekkan leader hoiyóre ekkan card diye. Card yián ki loi felaile kúci óiba, ki e gaat modde tákile kúci óiba? Yián añára no sai, ibar ttu loi felaile, zi loi felaile bála óibo, dalalottú yián card yián loi felaile bála óibo. Zatisonghorottu cúndor gorí añára dalal ar uggwá neta banaiyóre añára cánti gorí dibolla, di faille beci bála óibo. Iba di faille beci kúci óiba. Beci kúci óibo, beci. Ar noile? Ar noile añára kúci no. Kúci nai, ferecani ar ki. Há, ferecani. Añára maa boin beci ferecani, añára nisinti card loiyóre abar rifuzi boni táito hoódde, añára beci ferecani. NVC card loiyóre? Há, tái. Toi onora dec, onora só né? Añára dec, añára cánti bafe bisar gorí, zatisonghorottu bisar gorí dile sai. Toi, assalamu alaikum. Zete acá gorí onora beggíne buzí faijjó, añára Rohingya koume ki hoitó sadde, añárar bái ókkole ki hoitó sadde, onora acá gorí buzí faijjó. Te añárar bái ókkole hár ekzonor mukóttu ki onora fúniso, zai añára aró gura gura foindóttu kissú hotá fusár gorí sai. E gura gura masum bacca dudor zat ókkol, ine ki hoitó sadde? E futu, onora Rohingya koumor leadership ziba Okroddin asé, ibare onora só né? No só? Onora Okroddinore no só? Okroddinore bodolai dile onora kúci né fuain? Só, onora gura gura dudor zadu, gura gura dudor masum bacca, egin ottún Okroddin sáb ibare no sar. Killa no sar? Iba to uggwá Rohingya koumor uggwá aziya. Añára dhoilla uggwá Rohingya koum. Aziya iba to uggwá añárar uggwá boro zon. Aziya boro zon iba ye eilla búl gorí felai de né, endilla luksan gorí felai de né. Iba to uggwá añárar Rohingya koumor leadership. Aziya leadership ore kiyólla aziya beggíne noforot gorer? Kiyólla noforot gorer? Aziya maa boin nine. Añárar ze hók Rohingya koumor leadership Okroddin sáb, onoró hé hók. Aziya onoró kiyólla aziya añárar maa boin gune eilla noforot gorer? One eto boro duc goijjó de añárar maa boin dor. Eilla maa boin ókkol kiyólla aziya hani hani onor eilla ferecani zahir gorer? Duniyar muntu kiyólla aziya onor insaf gán der? Onottú kissú báfi soón sa. Ar one ze online or maddome, online or babote ze eilla gorí gorí ore video ókkol upload gorór, Rohingya koumor hók ókkol kibábe loi dibo, yiánor babote onottú buzí soón sa, endilla maa boin dor hoór. Kintu one yiánor babote buzór ki no buzór, yián añára kissú aijjó foijjonto buzí no farir. Kintu to añára Rohingya koumor leadership Okroddin sáb, onore añárar torfóttun cúkuriya zanai, zete one yaki hoiyó sámottún añárar maa boin dore NVC card loibolla, aró sámottún onora hoiba, zete onora Allah zozor háir gorók, one hoibar toufik diya ki diye, sámottún onora aró dók, kintu one búli no zaiba goi, honó time modde One uggwá Rohingya. Añí zeilla Rohingya, héndilla one uggwá Rohingya. Gura fua ibá zeilla Rohingya, héndilla one uggwá Rohingya. Aijja Rohingya koumor gura gura masum bacca gine killa aijja endilla hotá hoór? Onottú kissú buzón sa, kissú báfon sa, aijja one héndilla no báfor. Aijja gura gura ín onor fuain ókkol, aijja onor báifut ókkol, onor báiyain ókkol, aijja íne killa aijja onore no sa héndilla hoór? Kissú onottú buzón sa. Toi cúkuriya, añárar doktor Akroddin sáb onore. E bútore añí abar ekkán hotá buzái gorí sai, one guccá no óiyo Akroddin sáb, please. Bútore Rohingya koumor leadership Akroddin sáb zibá asé, ibáre onora mano né? Ar uggwá zodi Rohingya koumor leader dile onora maniba né? Ar Akroddin sáb, one guccá no óiyo, onottú añí maf sai, há? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.